Kalqete dagooma fonqoltanni noo hajubba giddo mittu loosu hoonge ikkasi kullanni. Loosu hoongirano roore reqeccaabbannori rosonsa addi addi diriminni gudde fultannore qolle albinseno kullanni. Itophiyahono loosu hoongi mitiimma mitiimmate gede kiirranniha ikkanna loosu buicho gede kullanni mootimmanna mootimmannita ikkitinokki uurrinshubbara gaamamme loonsanni bu'ano ajjanna rooru wedelli mitiimmate giddono afamanno. Tenne tirateno mootimma addi addi handaarubbanni wedellu tantaname Interpirayzete giddo hanqafame heeshshonsa massaganno gede assitannino leeltanno. Ayirradda daa''ataanonke techo qixxaawonkenni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Loosu Dandootenna Interpirayzete Latishshi Biiro hundaanni 2012 maarote diri bocu dirira loosu kaayyo kalaqo aana loonsanni sa'noonnire ki'newa iillinsheemmona ledonke keeshshitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Yirgaalamete quchumira quchumu handaari interpirayzenni tantanantino wedelli mereerinni bilokkeetenna haqqu loosinni tantanantino maamarri kullannireeti. Bero looso hoogge keeshshitinowiinni fulte tenne yannara uminsanni sa'e wolootahono loosu kaayyo kalaqate geeshsha iilliteno afantanno. Huletti shii asira arattira jammare hakkiinni tantanamme yuniversite fulle maassamme mangistete looso xa'mira mangistete anga yoraagi agurre uminkenni tadaraaja'ne baallo ayyeri yaamamanno su'minni tantanammoommo. Ontunku yuniversite giraajuweete assine fulloommo. Hakkiichinni mangiste anga looso dagadhineemmo yine uminkenni looso kalanqe Bilookeet maamracha fannoommo. Hakkiinni loonsanni hee'noommo. Umo mangistetenni liqoote jammarroommo. Kayinni xa liqoo qollanna qollanna kaapitaalenke mitte miiliyoone geya iillitino. Ani injineeringeteeti maassamoommahu. Yaw bilokkeette loosa'ya tamaare dawummaha ekspiriyaanse'ya la loosayi noomma. Jammarrummohunni kayinse kageeshsha katamu Interpirayizete biironna katamu astedaadere kantiiwu yaate dagge towaattaenke maa assitinanni hee'noonni, maa loossinanni hee'noonni, mayi qarrisino'ne yitayi takataattaltayi noonke. Woxu ajo heedhaa woteno irko assitayi dikkono amachaacha''aenke fushshine kawiyo loonsoommota hirrammo hirreemmowano insa xaadissannanke dikkote xaadono afi'nanni hee'noommo. Kowiyo manni mine loonseemmo woyte mannaho minu kirira callaati kaffallanni hee'neemmohu. Gini xa kaa'lo assitayi ayezotayi badheenni insa babbaxxewo udiinne dagge hajaccitayi kaa'lo assitannanke kantiiwu cimmirenni daye kowiicho kaa'lo assanninke maati qarriyo'neri yaanni udiinneho tizaaze aannanke Biyaansi albiwi deerrinni alba loonseemmohunni xa dambeteeti lawuxe noonkehu. Babbaxxitewo alba ikkitewo digirrate widira hinge ha'niha ikkiro timirtete widira timirtensa guddinokkiri no alba. Gini xa looso jammarrummo kawa babbaxxitewo digire babbaxxitewota timirtensa deerri amadde konni loosi amadde heedheenna xa lawuxe jawa lawuxeeti noonke. Mittu barrinni kumenna lame xibbe geeshsha kumenna mitte xibbe bilookkeete geya amarranteemmo barru yaate. Ninkewa xa qaxarante loossanni no lemiina shoole serratenyaati. Xa la'inanni gede woy misawa fultino mitootu mitootu ደግሞ xa aggaxaame ikkeenna simmintote xireteno noonke. Mitu raasinoommori heedhanno. Xa dileeltino ikkiina duucha sarratenyaati koye qaxarame loosanno ninkewa yaate. Faraquno no. Dikuri callaati. Noonke sasu mereershiraati wedellinke tantaname shiqaa noohu. Hattono Abboostote, Filiwaahonna Araadaho sasente mereershubbara tantanante ninkewa shiqqu gedensaanni quchumu gede keenne gumaamo ikke dandiitanno handaarira simirriite uyine loosu giddora aa gedeeti assiinsoommohu. Kunino haqqu loosinni, biretabiretetenni hattono bilokeetetenni, lukkuwu ceattonni, mittu barri caacurrinninna shoyillina settu barri caacurrinni tantanante wedellu loosu kaayyo afidhe e'anno gede assisate loosooti loonsoommohu. Wolu owaantetenniiti. Owaantete babbaxxitewo restoraante lawewori Lemelina kaafete loossawo maamarra noonke. Hattono shaenna buna loossewori digirete rosaano xa Irgaalamete gede danchu deerrira danchu deerrira tantanante bashsho mangiste agadhitaati leeltawo konni albaanni loosu giddora e'e yineemmo woyte wedellinke abzaanyaw mangiste qaxarteenna mangistete wiichi calla damooza intay gede assabbawo wedelli hakkii agurte xa uminke looso kalanqe loonseemmo yitaa widira higgeeti daggewo. Maamarra hirote baychi loosu uduunni hattono addi addi irko hasidhannotano kayissanno. Sarraatenyu abbinoommohu loosoho tire ninke ledo samme mulla saante yinella hirre loonsanni hee'noommo ikkiina dikkote hidhine loonse afi'nanni woxe afi'nanni wote ለምሳሌ dikkotenni hidhineemmo yine ka'ne siminto hintsu massaariyunni marre hidhineemmo yineemmoti lowo geeshsha qarrissaanke ninke saante anga hakkee afi'neemmokki daafo. Xa alba hinge ha'neemmokki gede shiimicore xa loonsoommo diinnicho mirte massine liishshi'neemmo bayichi dinonke. Gini kayi hatte xa'mi'ne hee'noommota qolleemmo'ne yite noonke daafira ninkera wolu qarru dino. Badhee ayizo yitayi noonke daafira wolu qarru dinonke. Alba loosu kageeshshi looso diloonsoommo. Gini xa mineno la'ini udiinne la'ini jawa looso jawa tizaaze noonke loosono albillitte jawa looso loonsammora hexxo noonke. Tonnenna sajjoo ikkitawo hala'linye afidhino sheede eelaanni irbaatu sheedeeti uyinoommosihu. Hattee rikikkibe assate gatinorichooti noohu. Iso calla di''ikkitino. Wole maamarrano bayichu irko hasidhanno maamarra haammata no. Sheedete fillaagote no. Xa quchumu gede sheedenna kontiinerete tenne loosu bayichi irko kaa'lo assate haa'nanni injo jawate. Quchuminke gede UIDP pirojekte yinanniti hala'lado sheede kataminke gede ganabba'aa noonke. Simintote ledo xaaddinoti shiqote qarraati noohu. Qoqqowu daddalunna dikkote latishshi borro mini ledo hasaambe ka'neentinni kubbaaniyuwiinni qaxxita marte afidhanno gede assiisate borrote irko assine ka'neentinni harammate insa ledo tanaabbambe gundoommo garaati noohuna tenneno tirreemmo taati noonke quchumu gede. Liqootenna liqooweelotenni hattono sasunku handaarinni quchumu gibrinni, industiretenna owaantetenni kalaqate dandiinoommo. Konne kalanqanni woyte gizuuf pirojekitubbatenna wolootta mootimmate mangistenna mangistaawe ikkitinokki uurrinshubba ledo halammeeti konne looso kalanqanihuna. Interpirayze kalanqe ka'ne liqoo calla uyine loosu giddora eessa gumula dikkitino. Eessini gedensaanni irkonna harunso assa hasiissanno. Loossayi noori, hidhitayi noori tirfaamma ditirfaamma yitaata buuxa hasiissanno. Konne buunxayi woyte bizinesi pilaanensa gari hadhayi no dihadhayi no yitaata, dikko kalanqayi no dikalanqayi yitaata, maazagaaju borro mininna loosunna interpirayzete borro mini halame mitteenni gutu mixo mixiriha ikkiro konne qarra tira dandaanno. Baattono shiqisha dandiinanni, loosidhaawano hirtaawano shiqisha dandiinannihura gutu mixo mixira hasiissanno, halamme hasiissanno, daggafa hasiissanno, irkisa hasiissanno yitaati heedhae. Konni gobbaanni simmintote ledo amadisiisamino qarri gobbate gede worroyi faashooti. Tini mootimma gobbate deerri nooti abbinoereeti yaate. Daddalu woyim poolisenna istiraateejete ledo amadisiisaminoha ikkino daafira bashsho noohunni natsa dikkooti assinoyihu. Tenne natsa dikko assini gedensaanni kalaqaminorira daddalu biiro ledo halamme ka'ne borrotenni qarra tirtawo gede assinanniiti ha'nanni hee'noommohu. Qaxxalleno ha'neemmo woyte togoore interpirayzoota irkisa hasiissanno likke irkinse daddalu borro mini ledo borrotenni irkinse simminto afidhanno kaayyo qoqqowu garino irkisa hasiissannota ninkeno loonseemmori no. Daalle woradira gibrinnu handaarinni tantanantino wedelli mereerinni arri gorsu qamadenna awukaatote kaashsho sirsitanno maamarra kullannire ikkitanna kunnirano mootimma qajeelshu, loosu uduunni, liqootenna addi addi irko assate aanano afantanno. Konni arri yaa gorsu sindete loosira kayissinonke yaate loonseemmo gede insata ikkitaata hedo uyitinonke, uyitinonketa hedo adhine ka'neentinni qaxxita loosoho e'noommo yaate. E'nummona e'neemmo woyteno kuni baalu giwaate hasiisaarichi yaa eo qoqqowu mangistete yaate. Kowiicho zare hasiissawo, kemikaale addiri maddaabarihu hasiisawo. Hasiisawo kuni baalu mayinniiti yaate shaffanaminohu qoqqowu mootimmanniiti. Konne adhine loonsoommo yaate. Loonse qaxxita loosoho e'nummo woyte Umi widoonni yaate waajjinoommo, dianfoommo alba kowiicho tenne sinde yaa sinde loonse diegennino tenne ninke baattora haaroricho ikkasi kainohunni addinta raa yinoommo. Gini looso e'nummo kawa lowo geeshsha galatama hasiissaansana qoqqowuyirino woraduyirino dagge la'annanke yaate hajo la'awo kifilla Loonsayi xa shiimare guma la''ate dandiinoommo. E'nummo e'nummo gedensaanni hakkeya qarra lawino dileellinonkena sae sae kayinni giirame ba''ate huneetino maatiro danfoommo. Hajo la'awo bissarano kulloommo. Umira ba''ara ikkitino gana kawii sa'ena kayinni keemikaale yaa yuuriya lendummota yuuriyu hasiisaa yiteenna tenne massinummota yuuriyu hasiisa yitino. Yuuriyu hasiisa yituta yuuriya abbine lendummota xa kayinni woyyitino yaate lowohunni woyyitino. Dippolooma'ya gude qaxxale digire'yano adheeti qajeele gude noommohu. Hakkii qaxxaleenna woradu ikko qoqqowu deerrinni tantano assineenna assinoyi kaayyonni tenne mirte amarrante ka'ne wuxxeetaamma ikkate woraduno qawaleno filteennanke daraarcho yine sayyammeenna ontu mitto ontu waaxonni mitte chigginyicho lewu birrinni lamalu birri geeshsha kayinse xa addaaqqalate widira qolle shiqqi yineeti hee'noommohu. Shuqunnayi hakkii saeenna mexeccu noonke, baqehu baambu noonke, sajjina leeho yinannihu hakkiichi qaxxaleenna xa noonke deerrinni shuqunne gunde iillinshe xa sawune yaano sinnase abbine ka'ne addaaqqalate techo barri geeshshaati iilline hee'noommohu. Kuni awukaadote kaashsho qixxeessine hee'noonni bayichi Daalle woradira Daaggiyu ollii qooxeessaati yaate. Kunni qooxeessira Settayina sasu wedelli addi addi yuniversitubbanna kolleejubbanni rosonsa gudde kowiicho dagge mittimmatenni gamba yite maamarunni tantananteeti qixxaabbe noohu. Qaete looso hoogge ofoltankunni tenne labbeemme abukaadote kaashsho qixxeessite dagoomu horonsi'ranno gede assitanni nooti loosu kaayyo widoonni jawimmate adhinannita ikkitanna wole widoonni kayinni xaa yannara mootimma illacha tugge noote gibrinnu laalchonna laalchimma roorenkanni laalote aana hixamanyine loonsanni hee'noonnita woyyaabbino Abukaadote sircho halashshate widoonnino qeechansa fultanni ka'aanni kayinni uminsa heeshsho qaete ofolte qarrante kunni albaanni looso hoogge ofoltinowayiinni heeshshonsa woyyeessidhe insano ga'a hexxora woxe afi'rate dira hadhanni nootaati la''ate dandiinannihu. Xa tenne mitte mittenta kaashsho woy mitte mittenta chigginyicho lewu birrinna shilingetenni hidhitinotaati xawissaahu. Hakkuyi gedensaanni tenne wolu wayinni sina abbine adda qallihu gedensaanni konne mitto mittenta chigginyicho lemuunni ontawo insa yitawo garinni xibbu birri geano hirate dandiinayitaati. Kayinni tenne yannara dikkote lemuunni lemiina ontu birri geeshsha hirtayi nootaati la''ate dandiinayihuna kunni gari la'nayi wote lowo womaashshano afidhara dandiitanno. Lamalayina sase wedella Woyyaabbe awukaatote gummayi tantanne shiqinshoommo. Kuri wedelli wonansa kayissu gede ikkado qajeelsha afidhino. Ikkado qajeelsha afidhe mite sheedetenne mootimma qixxeessitino sheedeeti. Mootimma sheede calla qixxeessite ikkitukkinni mennesha ikkaansaha mittu mittu maabarira shoyilloo shoyilloo kumeeti liqoo uyinoonsahu. Insa calla dikkitino. Kompoosto ircimmire no ircimmire settenna sasunku wedellira Aleeno qajeelsha yine kawii battala geeshsha egenno afi'rino ogeeyye abbine ikkado qajeelsha uyine eessinoommonsa. Quchumateno ikko baadiyyete horoonsi'ra dandiinanni loosu kaayyo kalaqo doogganni mitte lukkuwu ceatto ikkitanna, Quuphunna maalu lukkuwa ceate wedellu mittu barrinna shoyilliina settu barri caacuurre haadhe lossite dagoomahono horo uytanni umonsano irkissanni noota leellishshanno maamarranni mittu Yirgaalamete quchumihu wo'ma dandaanno lukkuwu ceattote maamarino kullanniho. Hanafummo hananfummote shiimuyi hananfoommo yaw biyansi leya lukkuweeti hananfoommohu xa kayi hule shii minamini lukkuwooti noonketi lame kumenna shoole xibbe lukkuwa geeshshaati noonkehu. Hanafonke yaw shiimunniiti ka'noommohu. Ergix yaw lukkuwu loosi daafursanno daafursawo gin yaw tigiste hasiissanno baalunku coyira yaw daafursiyaho daafursitaati yannano heedhawo kayi daafurra hoongayihu maati mittu coyi yaw tigistetenna hexxotenni loonsiha ikkiha ikkiro yaw maganuno kaa'lawo waannanna waanna maati hexxotenni loosi'rate tasfunni yaate inna hexxo mursiisaano dikkino waannanna waanna hexxo mudha hoogate. Xa ninkehu mittu barri caacurreeti adhineemmohu. Alba shoolina ontu barri adhineemmo. Shoolina ontu barri adhinummoro yaw ko'icho amadooshshu aana qarru hee'rawo. Shoolena ontu barra yaate. Shoolena onte barra ikkansa geeshsha maa ite iilleworo danfoommo. Mirtete aanano qarru hee'rawo daafira hakkoye facci assine agurre qaxxita maa hee'noommo mittu barri caacurraati hee'noommohu. Lewu kumi ale ikkitaa wedelli gibrinnu handaari calla sebilete, saadate latishshi hattono babbaxxino chigginye qixxeessate loosinni tantanante loosu giddora e'ino garaati noohu. Konne looso hajo la'annonsa bissa baxxino garinni gibrinnu biiro, saadate latishshinna qulxu'mete latishshi biiro ledo mittee halammeteeti loonseemmohu. Tennerano mitte assineemmoti mootimmate irko giddo Kiironsa hala'lado ikkitino wedellira woraddate ledo halamatenni rosu minna giddo fano ikkite noo baatto qixxeessate hattono woloota fano baattubba wedellaho injo kalaqqanno gede assatenni woraddano tennera qidimiya uyte qixxeessate looso injeessitanno gede assine baxxino illachaati uynoommohu. Tinino La'neemmote xa hee'noommo deerri loosu giddo e'ino wedelli mite mite beteley halamaano biiro ragaanni tirranni hajubba noote gobbaanni gumaamma ikkite nootano la''aati dandiinoommohu. Xaphi assine la'neemmote lewu agani giddo sajjoo kume lame xibbenna layina lame ikkitanno wedellira loosu kaayyo kalaqantino garaati noohu. Kuriuu giddonni shoole kume layina sette ikkitaari digirete maassantinore ikkitinotaati laa dandiinannihu. Hakkii gobbaa noori 90 kumi ale ikkitaari dippiloomunni maassantinori tantanante loosu giddo e'inotaati la'nannihuna. Tenne niro hee'noommo jeefo la'neemmo wote digiretenni maassantino woynim digirete rosonsa gudde fultino wedelli yannate yanna mootimmate qaxaramantenni aleenni uminsa looso kalaqidhe loosate ragaanni woyyaawanni daynori nootano la''aati dandiinoommohuna. Beteley Industirubbate shiimammaadda industirubba minu minu kiironni haqqunni hattono siwiilu loosinni diterjentete yineemmoti saamununna saamunu lawannore loonsannohunni hakkii saeennano sagale sagale ikkitaare aqanabaabbarraare koyeti food processingete yineemmori shiimaaddare yaate. Hakkuri jammare iske jajjabba industirubba geeshsha Sidaami giddo nooti. Yaa mayaate Hawaasa industirete paarke no, Yirgaalamete industirete paarke no, sagalete mirte process assitaa industirubba noonke faabrikubba baalante almost xaa yannara baalankawa yineemmo deerrinni bunu laalcho hayishshitaati. Hattee likke demmo moola buna daakkaa industirubbano no. Tenne baalate kalaqaminoha Sidaami gobbaannino noo akkawaawera tayxe diri giddo hananfoommohunni loosaminohunni wona yeemmo deerri geeshshi wedelle eotino. Eela dirrine la'nanni woteno beteley beteley gibrinnu loosinni yaate irshu loosinni chigginye latisate kayise iske laalcho laalchate geeshsha tantanantino maamarra noota la'neemmo. Irshunni babbande la'nummoro yaate. Wole widoonni tee wormi compost yinannita woyinimmi da'muulla marratate ledo loossaa wedelli noota la'neemmo. Saadanna qulxu'mete ledo amadaminohunni mittu barri caacurri giddo e'e loossaa wedelli no. Lukkote looso quuphu lukke yaate. Quuphe qaltanno lukko ce'e loossaa wedellaati noona. Hatte likke saadate sagale ikkitaata amarratta woynim saadate sagale ikkitaata qixxeessite hirtawo maamarraati noohu. Mito mitowa xaa yannara la'nanni hee'noommori sa'e sa'e sagale saada saada hikiminna aatenni tantanantino wedelli nootano la'nanni hee'noommoreeti noohuna xaphi assine la'neemmo wote loosu umisi dandiitino challenge or rakkona afi'rinoha ikkiro xaphoomunni kayinni niro hee'noommowiinni xaa geeshsha loonsanni hee'noommori jawaho yine adha dandiineemmo yitaati noohu. Liqoo shiqishate ragaanni Layina shoole miiliyoone ale ikkanno birra lewu agani giddo shiqishate dandiinoommo. Tennerano woyyino jeefo noonsa yineemmori Daalleoo labbino woradda, Hawaasi Gaangaawi, Arbegooni, Bansi, Boonaoo labbinori noori giddo woyyino deerra nootaati la''a dandiinoommohu. Liqoo qolsiisateno hattonni baxxino illacha uyine loonsanni hee'noommotaati la''a dandiinannihuna. Gamba assineemmo wote mootimmate irkono baxxino gari illacha uyine looso e'a wedelli demmo ayenni aleenni aye yannanni baxxino gari qajeelte loosu giddo e'ateno progrese noota la''a dandiinoommo. Loosu hoongenni kainohunni yannanke wolewa sayinsoommontenni koye dange ka'ne gulbatinke loonse ka'ne wuxxeetaamma ikkine chigginyetenni amarrante iillitinokki gobbara iillishate Ninke aana la'e ka'e ninke wuxxeetaamma ikkinummoha ikkiha ikkiro ga'ano badhenkeenni noo ilama Loosonsa tirte ka'e mullawa qaete hossaaha ikkikkinni ninke la'e ka'e ga'a wuxxeetaamma ikkitaa yitaata xirate assinayiti hee'noommo. Albaa noonkeri dino mulla hee'neemmo. Natsa mine tamaarre ka'ne looso hoonge natsa hee'neemmo. Xa albillitte ninkeno jawaante loonse mitto daraja iillineemmo. Uminkericho mangisteha eda adhinummoha qolle uminkericho assi'neemmo yitaati noonke. Kuni loosu woyyaawa ikkino daafo mine ofolline afi'nayiri dino. Xa ninke jawa kaayyo afi'ne hee'noommo. Dagge loosidhaa gede jawaante uyineemmonsa. Baqqa lowohunni hagiidhinoommo yaate, loonse gumaamma ikkineemmota afa dandiinoommo. Konnino yaa konnericho tenne qamadeno ikkito kawii sainoricho firaaffire, timaatime, diinnicha ikko konni gana loonse umonke dandiineemmotanna yawo qoqqowuytino woradu mootimmano hoodenkera noo gede afate dandiinoommo. Mangistete anga agadhantenni mangistete loosira tootayyaawantenni togo ninke gede tadaraaja'ine mangistete anga liqoo adhitine loossine lowo lewuxe afidhinanni ninke lowo geeshsha fooliishshi'noommo yaamara hasi'reemmo. Digirete maassaminoha bandoommohu onte kume mitto xibbenna tonaa mitto wedella badate dandiinoommo. Batinyu muyyi masmarinni hiittee yuniversitera mamoote maassami, mayi muyyinni maassamino yitaata zirzirete badate didandiinoommo. Konne bandoommo giddonni lame kume mitto xibbenna ontayina lamala wedellira loosu kaayyo kalanqoommo yaate. Ontaa anga hakkuyi alee ikkaha lamala agani giddo kalanqoye. Konne kalaqa dandiinoommohuno mootimmaame ikkitewo mangistetenna mangistaawe ikkitewokki uurrinshubbanni babbaxxitewo irko assine ka'ne loosu giddora e'a gede assinanni hee'noommohura wedelluno loossuri lowo geya wuxxeetaamma ikkitota la''ate didandiinoonni. Mittu barri caacurri ikko shoyillan settu barri caacurri bilokeettete wona yineemmo katamu quchumu giwirinni owaantete haammatu loosira bobbakke lowo geeshsha wuxxeetaamma ikkitayi hadhayi no garaati la''ate dandiinoommohuna. Qaru coyi noohu laoewaati. Laote yineemmote ninke inde mahibereseb tenne Itophiyu daga yineemmo woyim axeqaalay Sidaami giddono dangummoro lophinanni dangoommoti doogo giddo tii''inkeno surrenkeno wodaninkeno ammane keeshshinohu tamaarriro ma ikkinanni qaxarammayi yinannihunni mootimmate mine woy jajjabba dirijjitubba giddo NGO woy CBO yineemmote giddo qaxarammayi yinanni laooshshi giddo kalaqamme lophinoommo dagaati. Silezih aantete maati xa hendayi hee'noommori loosu budi aana mannu looso baxe koye work ethics yineemmori aana xa aantete loosate jawaantayti hee'noommohu. Looso doorrikkinni teora ikka loonse ga'a hasi'noonniha doore loosa dandiinanni kaayyooti noohu. Techora noohura engage ikkine loonse woynim e'ne loonse tantanamme isi mayra barru loosi jammare dikkanno. Looso yinoonniwa e'ne loonse Ga'a kayinni wolqa lexxite hadhanno wote meessi giddo noo buqqeete giddo noo egenno or taalente gobba qolle fushshine loosa dandiinannihura loosu budi aana loosu budi aana work ethics yineemmote aana addi gari loosate qixxaambeeti hee'noommo. Ayirrado daaataanonke, loosu hoongi buximate reqecceesse heeshsho caacceessiteenna hexxoweelo assanna la''atenni afi'ni loosu handaarubbara bobbanke ga'a hexxo woyyeessi'ra hasiissanno yitannoti techo qixxaawonke sokkaati. Keeru baraarunni.